yn galw pob manwerthwr yng Nghastell Nedd Talbot. O Mehefin y cyntaf, mae gwerthu a darparu fêps untro wedi wahardd ledled Cymru. Gallwch dal gwerthu fêps adnewyddadwy a rhai y gallir eu hailenwi a ffodau neu boteli hylif. Mae'n rhaid i chi ddynwared pob fêp untro. Hefyd, mae'n rhaid i chi stocio offer ailenwi a choeliau dilyniad ar wahân i'w gilydd, a bod yn barod i ddangos hyn ar arolygiad. Bydd ein tîm Safonau Masnach yn cynnal ymweliadau ar draws Castell Nedd Talbot. Rydym yma i'ch helpu i gydymffurfio.